Guys, naniphi? Hey, naniphi usisi wam? Guys, I'm talking about usisi wam ngqo. Usisi wam accuser guys, endityhola bethuna esithi ba mna ndidyola no-husband wakhe. Mamelani nizawuva. Hey, into ehamba kanje bethunani. Guys, I'm not making fun of it because isanhlupha namhlanje andikahili kuyo, yabo. So guys, ngosisi wam ne wayehlala kalicala, yabo. Then ke ngoku after like phofu bahambiswa apha nomnyeni wakhe ngumsebenzi, yabo. So usisi wam ke ngoku baqomba bazalwane babatshate ngapha then bahambe. Mind you ke ngoku banomntana oyi-1, firstborn yabo, and ngoku lo mntana wabo oyi-1 ngumntana babanawo bengekatshati. So ke ngoku betshatile banomntana wesibini. Bahamba emveni koko, yabo. Wayengahlala ephendlini, babehlala kwalapha but bebezihlalela bo bayi-2, yabo, nabantwana babo abayi-2. Lo wesibini uhambe emncinci kakhulu then baya eJoburg, yabo. So ke ngoku when mna ndigqiba umatric wam, yabo, mosi wava mosi ngomama ba mna ndithi bandizothatha igap year andizofunda kulo nyaka because of uba asinantini yonke laa nto, yabo. So ke ngoku laa nyaka konke ndaqomba kenzathatha igap year. So ke ngoku usisi, yabo, atext umamam, yabo, akakathethi nam, atext umamam, hayi man sisi uzoyiva njani male nto because ndifuna ulisa aze bone keli cala, yabo, sisi mosithi banakho ndayenzayo, yabo. So aze keli cala ndicifuna ancede apha ebantwaneni bam because ndibhizi kakhulu ngoku ele nto ze-Espanya, yabo. Athi mama ba kanangxaki na but ucela athethe nam kuqala, yabo. So nyani ke mos usisi andibhalele nam on WhatsApp bantu nontoni. Qoma guys wethu besihlala eJoza hayi nami ndiyafuna ukhe ndihambe kule ndawo. Nyani ke andenzele ngokwakhe yonkinto, ndibhukushele amatikiti yonke laa nto qaba ndifly ndike laa cala. So ndifike phana mos andithi umnyeni wakhe azinokubhena lapho nomnyeni wakhe sasingaqhelananga ke nangathi nothetha mna nolento zalaa bhuti, yabo. So yokunyani ndifike ke mos phayana, yabo. So sisi mos babebethethela lo mnyeni wakhe. So nyani ke masiba usisi koko mntu busy kuye nobhuti koko nguye kakhulu, yabo. So mna bendimnceda apha ebantwaneni, yabo, mhlawumbi qho after kuphela inyanga antifa ngesixa sam noba 3 point 4 point, yabo, uyandinika because bendimnceda ebantwaneni, bendipheka nopheka, yabo. Epheka ke benza kwake but kuba nqoma mhlawumbi ubuya edini so bendimophulele, yabo. So yenzeke loo nto mos, yabo. So zihambe mos inyanga ndipha. So ke ngoku ole nto uza ubhuti xa siba ukuba ubhuti andithi mos bendingathethi naye laa way, yabo. So ubhuti ke siba ukuba naye, yabo, uyayithanda le nto mani yes because utsho naye uba ndiyamnceda kakhulu umfazi wakhe. So naye athumele sakhe isigaxa phaa ku, yabo. So ndifumana le nto uza lo double, yabo. Mamelani ke usisi xaba usisi ke kube engumntu obhizi ke yena. So mna bendishiyeka nobhuti ixesha elinintsi nabantwana, abantwana babasesikolweni. So ba ixesha elininzi zoba kukusahlambe ubhuti akazungena kusazongena ebusuku, so bendihlala naye the whole day, yabo, apha ndithetha abantwana bafike. So umakhelwane ke ngoku, yabo, ngoku sisi ke kucaba uyambona umsisi unqabela apha endlini kokho intombazana elapha. So umakhelwane wakhe ke ukulo uthi bana bayimani wena andiyithandi i-relationship yalo mntana ulapha nomyeni wakho, yabo. Izinto ezininzi abantu bambalwa, yabo, funeka umthi popopo lo mntana because ufumanise uba naxa bambi bethu baye-mall kuyothenga o-KFC xa ungekhoyo, into ebingasozenzeke xa ukhoyo. Ndiyakwazi kaloku wena uba unjani, utsho kusisi wam. So sisi ke ayikhiphe kuye guys, angathethi sinix bantontoni, yabo, because usisi moslesemacheck wayefuna uba ndibe nebond nomyeni wakhe, yabo. So wathi ayimana ngane nix umnyeni, so nam andimqhala mandingamoyiki. So ngoku mna nobhuti bone sirayithi sathetha even naxa ubhuti mhlawumbi afike mhlawumbi usisi afike neetricks zakhe ahambe athi uba uzowaphi izinto zomsebenzi. Mna nobhuti sihlale efranti mhlawumbi ubhuti ke andifake isoka yaza ndiyithanda isoka andibukelise isoka yonke laa nto nesport, yabo. So kube yiloo nto nabantwana guys like ayenziwa kumqhala, nabantwana bakhe uyabenzisa laa nto ubhuti, yabo. So sihlala sonke. So ngoku ke xa siba andazi ke kakukho le mini ke ngoku, yabo, ubhuti ke sihleli nje mos kumandi. So ubhuti ke wayekila guys, akila abantu nam andikilakile mos. Ubhuti uyathanda as mntanana guys, yabo, andikilakile mos nam ungumntu ishem ubhabhi yena, yabo, ethemdlela. So ngoku andikilakile, so nam ndihleke guys, engalo mna sihlekahlobo abantwana bahleka ngalo kaloku ndinentsini yam ndodwa, nabo benentsini yabo bodwa. So ndihleke ke mna ke, yabo. So sisi ngoku avele ke xa sekudala mos sesiyekile ubhuti usikilakile. Hayi avele usisi sana xa siba usisi urongo apha qha mna ndingaqapheli nix ba wayo usisi nje ntontontonto xa ndingahoyi nix mos, yabo. So athi ubhuti bana phambi kosisi ke ukuba hayi man Lisa andazi noba uzayiva njani le nto but ndifuna bone
nam uncede mani kwile nto zakho into zam zomsebenzi since uzovasa impahla yakho nabantwana so ngicela nam undivasele mos impahla yakhe beyivaselwa ngumfazi wakhe but ke umfazi wakhe ubhizi kakhulu so akanatshance uba makavase impahla kabhuti so ndinobhuti akho nqanqama ndiqhele kwalapha mosikoobrada bam mna loo nto leyo yabo nakotanci bam like utanci mhlawumbi xa ndizovasa impahla ndicela undivasele mani ndasekhaya then yabo so nqama ndibona ndirongo apha ayike usisixesi bayo kakayithandi le nto. Okay, fine. Angiqaphelanga next guys yabo. So ke kusisi nimbone ngokuba imali usisi ufani for mna yabo. Fasibona ukuba nabaxa ngizopheka yini sosupheka ngizopheka ndibindlu imbiza zendlu yam ndimumfazi kaloku apha sisi singatheli ibala loo nto leyo. Hayibo sisi ndiqobe ibomos andithi na benimncede kuyena bengenangxoxo naloo nto leyo. Ndithi hayi sisi nam bengathi kutheni qha bendikunceda yabo. Athi asibana bari mntanam bathi ndikwenza slaves zalapha. Okay, fine mos abanelenza nyani ke le nto za imbiza zakhe yonke laa nto ndimnike mos noqamazeko noba kutyiwa ngo-10 yabo because uyazazi na uyabuya alala okanye abe bhizi into zomsebenzi alibali bafuneke ayenze ile nto za isoporo andithi sefakwa inyoka ngumakhelwane wakhe yo he so khona ngenye imini ke mos wayenza ixesha lide mali le nto ke ektawet akangolasisi mna ndimazi guys enguye that's all I can say kuni yabo utshintshile yabo utshintshile and ke kunam uyandibhida ngoku yabo ndingamchaze mama bakwenzekani oku nto kunqama mhlawumbi normal wethu kuba andiyazi zawuthi into li-normal guys but i-normal yabo. Okay, fine sisikonga mini mos xa bekoku acele mos uba mandile nto ze mandimenze intloko hayi kenya ndimenze intloko yabo. So sisike ale nto athi baya manje sajoma ndicela undenduze ndicela undenzele ndifuna uorder yabo phakwale nto zapha phakashini yabo then ke kundicela wena uniordele uyandazi na andizikwazi izinto zinu za online yabo ndikemekeni wakungxaki yabo aphakama sathi ba uyokupheka hayi ke mos ndimordele mna yabo athi bamane ndimbone ndimkhethela mane ndingathi ndiyazi ba zizomfanele yabo anya nibale ndikhetha mos mane ndibuza ba right into ethile abantu azokwazi mos so apha ordering kwami ke hey kuthi nqanqanqa imessage ke ngoku yabo cousin yakhe yabo cousin yakhe icala la katata because yena ukicala la kamamam so yena textwa cousin yakhe icala katata yakhe yabo bana ndibona itext sithi bana bayi kaloku sana thini xa ezaba extra mgxothe makafokofe makahambe sisi ngoku kungekonakali into yabo he ndiqamba kunoba kuthunga ngabana apha he ndiqamba kasitheni mna andazi ndizofila ehlobo ndifila ngalo yabo ndiyenzela order kasisi ndiqamba ndishone khona sana qamba isana noskathi ndazithanda izinto ndingene phaa yabo so xa ngena phaa ke ndifika ngemandi ndibona ke usisi zii-chats zayo zicaba iqawule le nto izolo yabo ngephezolo bayathetha usisi bane mani khona lo mntu akasisi wam yabo benimthathile yabo ndathi ndicela uzonceda but hey mani ngoku ndinezihlobo kunye nomyeni wam because hey they are kind of fast ukuba fast lawe ibhondi yabo istrong ngoku iyanixaka yabo so kandazi ndasiba mandithi le nto because kaloku ngokukuyakilakila ubana futhi banayo uye he andiyazi and ngoku umakhelwane wam bendibriefile kuthiwa xa ngekhoyo apha ungena bo-KFC bontoni like bone kuyinto ezimandi mna ndingekho and ke uyabona naye uyaquzelela kule akatsho uba ndimquzele umnyeni wakhe kuba umnyeni wakhe efuna uquzelelwa ndim uthi mna ndamquzelela ndimvasela nempahla yabo ndiyazi-ofarisha mna bomvasela impahla ule nto za umnyeni wakhe ekubeni ke enguye umfazi waphayana aka-understand besiwanxali uba mna mandingazivasi ezakhe nomnyeni wakhe mna mandivase nje ezabantwana nezam izinto yabo because undibizele loo nto before abantwana yabo so kumus athethe mosoke abesithuna bamgxothe ukuze zobhale bamgxothe lo mntana makahambe sisingakakunakali because uyabona umzi wakhe engathi ziyahexa izinto kanti ngulo mntana and ama-2K angcolile yabo utsho le njakere yakokwabo. Okay guys ndiqombe khe mandiphuma pha ndithi magesi 100 le message ndayamos akho ndayazi nge-social media ne uzomos xa ka-WhatsApp if uthe magesi 100 if bungeni wathi magesi 100 izawuba yinto ene-circle buso egwina nabo then ke xa ingangena kufuneke ibonise so nqoma ndamazi uba yena akho ndayaziyo ngala nto akazoqaphela nix nzothi magesi 100 maqha abo ndiyagreen nangene qha so ke yamos ndithi angigqibile sisi nqoma nam ndizopretenda mzodlala igame edlalayo guys. Okay fine guys kabi namsebenzi ndihlale ke apha mos hlale ke mos nanqoma mampretenda ngome wena ndityana but nqoma nzomqala mama ngoma namama uzokhubeka yabo so nyani ke ibe late ke kanti ndibhaqe namhlanje othi apha emini late ngoku
sisasibizele meeting athi ucela meeting yami nayo nobhuti nokumnyeni wakhe ke themba usisi bana mina lisa andiyithandi manje lento yakho yabo I feel like ngoku kumnyeni wami extra ntontoni laa nto bethithapha uyithithapha kumke athi and mntasekhaya mana ndazi ndoba andifuna uyifayinde efani le nto or something yabo andiyithandi ingayithandi ndifikelele esigqibeni uba mabuyele back wena phi ebhayindase yabo because andifuni umzi wam athe ngenxa yakho yabo andifuni uphelwa ngumzi mna mntanam yabo andifuni ngomso singajongani ngenxa yezinto ezincinci ezinokwazi ulungiseka ngoku so the best solution kokuba wena mawuhambe apha yabo mandikutroke yabo mawuhambe kubuyele ebhayi yabo ubuncedo but ngoku andithandi mani ibhondi le bond ephakathi kwakho nobhuti wakho bendiyifuna but I feel like ngoku i-extra guys ni-extra kakhulu and ngoku andibonakali mna qhube ayijonga unesikhwele endakazithembanga lo yabo so ndithi ayinosi zakho ngxaki elo hlobo ngithethe ngalo ndibuyisele ngalo phi ebhayi yabo andinangqandelo xa ufile lo hlobo hayi ayinamsebenzi akhona ndizayithetha umna ndithi bana akhona ndizayicacisa bana sisi ayiyo le nto because uyibona ngohlobo lakho and xa igirlfriend yakhe ichazela ba mna mandihambe and kuzonakala it's fine nama ndifuna uba yi-part of umonakalo wenu yabo so ke hayi first ba athi ba mandilinde de apha enqamazi mna de apha mna ndithethe utata batata ndifuna uhamba apha ndizochacacisa yonke into xa ndingapho yabo cela undithumele imali andifuni imali ngakutata ke ndithi sisibana mani utata undithumele imali ndizawuhamba ngengomso nqama guys angikwazi nohlala iveki mandifake off apha yabo okay fine mos akabe sindondondondondon asho ukuthi papa ke ngomso akandibulisa kathina kathi nix nam ndaqophela into zam guys mna ubhuti ndamluke ba ufuna uthetha ke mithi but ke akanamlomo so thetha thini eyazi mfazi wakhe ba unjani yabo ke vele ndiyabe mos mna babuye ke bathi buye emsebenzini mna andikho yabo ndibuyele ngapha so ndiyabuya ke kungapha yabo umama ningamchazeli nalapho bakwenzeke nqama ndifuna ude ndibe right nale nto guys banyandiva kathi ndifuna ude ndibe cool nayo because iyanditya yabo so umama ke kufisa ba usisi ufanele umama yabo wamchazela bana okwesemsebenzini ba umna ndilala nomnyeni wakhe uthi kumama ungamboni intombi yakhe ibuyile ilala nomnyeni wami apha xa ndingekhoyo yabo kenza unothana kaloku endulisa umvasela uthi ndivasela underwears ke sandichoke mama begins ras na uthi ndiyamvasela ke I understand ba why ndinjena so ndilala naye besusuku sibhaqa okokuqala sena the blanket but ke xa ndibuza mna umna ndayiphika yabo then waqaba mama andazi kwenzeke into ngalomntana yabo wandiyeka ndahlala so iyenzeka le nto kuyava ngomakhelwane ababonayo ba mna ndilala nendoda yakhe mna ndithisa umzi wakhe guys lilonke yabo so mama ke oku unomsila uzakumke oku mos andithanda ndikuzivike endlini ndahlala nje ndabukela TV ndanormal yabo mama ke ukutheni sanjani mfazi ungcola ndikhulisa ngahlobo ndikhulise ngalo usathe nguzolala nobhuti abathi ubesi lo bhuti ndingatsho uyile kinkulu yam bhuti wakho yinto nezizimanga uzenzayo ngoku ndiqamba guys ndilost ndibuza izimanga zalokho mama atsho mama ndithi hayi makazi usisi mathethe into zomqala wakhe ndithi mangathi into zomqala wakhe usisi ndithi ke balike kumama isibathi ndirongo bethi ndikrwada sibathi ndikrwada because uyanibhanxekisa makathi nyani bawungxothela nosisikhole simamtsa xa sibayicala lam akalivuma mama ndizekela we mna mosine andiviwa it's fine andisobe ndiwawaza ndibe ndivula umlomo omkhulu ndifuna ubone uthenga ubuso kumama mama ndizuyenza loo nto leyo Zakugqitha mos imanti noma msaright mos abantu okay fine kukholondo yabo ukholondo kapha family bamna bendilindilele nendoda yakhe yabo so ngoku guys ngiqale ngento recently ke ngoku yabo ngoku kule I think last month if not beqala July utexta aqala text him naba hey Malili esimalini msixambise Malili uright intombi yabo ngoba sana ndiyakhumbula apha sana ndiyabulaleka yonke lanto ndikhumbula wena izwasho ngibani ubone okuncedile lo mncedo bundinceda kuwo apha endlini uphendule ngibani guys that ndathi goqoqo ndathi bana asisimaska phela ngathi ngoku yonke into right because wandixoka kumama and ndaxa abantu uzokufanele ndikubuza ba why uzoxoka bana ungxothela into kwakho hayi mntasekhaya maseke ezinye izinto ndathi mama mntasekhaya ndathi khona noziyeka That's what if I had a dump block on the come and for next and the best no sissy. No busses no ibon live in the yes, bana and damn cooper that coop damn coop and the scotch lapacum. Damn coop and the scotch like the good magapumecum. Because why, guys? Yabo. Why? In this happen, guys, it's in this happen and I'm danje.
into kasisi wandenza yona guys, wandithefa kumamam ogqiba utatam uthi makandijonge njani enginabakayazi nawo kinyani ba tontontontontonton and uthi xa bakazuthetha because kaloku laa nto bezabuyela kwayena. No guys, andinaxolo andinoba guys ndirayithi ne guys, andinaxolo lana sisi mna, andinaxolo lwakhe. Bela ndifuna azoxela uxolo kum, andinalo uxolo lwakhe guys, andinalo tu uxolo lwakhe. Ndithi ndimncinci kanje ndikhwele umntu ongangendoda yakhe, hayi stand ayenzi science tu.